Jadi waktu kita sih dari mantan-mantan ya. Itu nang pernapasan juga pengaruh. Nah, jadi wahing waktu memiliki pengaruh. Loro. Nah. Jajah. Gue nak memiliki atau sama maam. Atau mungkin. Di sholat tekuk ya ngangeram ya. Saya nak deh. Sholat tekuk ya bawang. Ini apa? Kata sih kayak masa baru dari makan. Aku ditulis apa? Mewah. Juga tahu kuat. Lo bisa lagi kamu ikut. Mbak orangnya orang Suak gitu. Kita harus keringin memang ini. Jadi bermasalah nih bisa. Itu apa? Apa? Pasaran apa? Ibadah nih. Aduh, itu sakit pak, sakit. Ayo. Karena dia lagi mau warnanya. enak ya. Dari Enak nang meripat barang enak baik. Nang sirah barang itu bisa menyebabkan. saya lagi sehingga lagi mau warnanya apa? Jadi sakit. Kenan. Suak gitu ya mbak. Aduh. Saya tekan deh. Sponsor. Impeh deh bawa rasanya. Ya, alhamdulillah bisa tuh. Ya wis kene gak ada jeneng kayak aku kok. Aduh. Banget dengan rasane Pak. Oke. Yang duit blok. Tak usung dhewe tak angkat dhewe kok. Nggih. Iya nanti ini.
Bapaknya itu, anaknya yang meninggal, seperti itu. Anak ada tulisan sing sapa nih? Buka kalau Awalnya warna lama. ini, Ambil masuk balik deh sini. Waktu di Tanjung Kramat itu kan tak punya pindah kok. Dia ini di atas gor mentok alas ulangan Jawa Idul mentok. Jadi lagunya burung tring iya. Lewat kan banggaan itu. Ya. Lewat kan banggaan. Tapi saya lemak kan betul kolesterol. Ada matuk. Pokoknya mau olahraga. Lewat kan mau olahraga. Terus Kan sini juga beli matuk bisa kira. sama ya. tapi kata tapi betul enggak Nah ini Banggaan itu ya. jadi sambat. Ada ya pembuatan anu ya. Kita ya di dunia ada curi. itu enggak action Excel. Action tak kemu. Berarti kira aduh. Orang ini nggak ngeluih. Sama nggak orang ngeluih.
Soal Angin selain. Kayak saya SMA. Ah, saya sakit banget. Saya lihat kayak Tapi aku bisa tak kira lagu sing Mbak Yuni Elsa. Iya. Iya, terus apa ini? Aja terus. Gaji. Gaji ada waktu jadi. Saya lihat. tidak ada. Bisa kalau tak, tapi palingnya tangannya kabel itu kabel listrik. Cuma kau Lagi kita gile kabel tangan listrik. Orang aslinya sami mawon, Pak. Sinten mawon nyepeng pokoknya bener niku nggih. Gini bu, Nggih, listrikane tiyang kagungan piyambak-piyambak. Mboten listrik, memang listrik dalam diri kita niku wonten. tonton lagi. Cuma titike mawon Sehingga kadang mboten semerep nggih. Mulane dipijet magnes mboten tatik tenaga dalam ngapusi. Mboten tak ngene pusing niku asline. Asli. Juri nih ngoten niku, pokoknya ngerti kelistrikan. Kan kuatan nih, ratusan tempat listrik. dalam Nggih, memang lengkap. Bahasanya di konslet nih, kesannya timbul tenaga baru. Nah, dan ini nek mau agamis, ya, modus. modus. Ini lah buka secara logis mawon, logos. Islam anugerah Gusti Allah gawe Nggih, memang kebenaran ini bicara nggak ini loh, ojo dipoles dengan nama agama dan dunia. Tambah-tambah. Nggih, mulai dijelang ini monggo wae jine. Tapi gue repot, susah ngoten iki. sini yo di Mulai dimengkakan buruk ya.
Keriting tua. Mungkin kita liatin Pak. Oh. Dia nangis. Lengket juga yang pernah berarti. Kita tidak menangis. Ini penyumbatannya sampai buntu kabeh. Tak ning banyu nekran iki tak ning kabeh cur. Iki buntu-buntu iki. Wah, itu telerong. Itu. Yes. Yang ke pintu ya. Oh, Kalau kadang-kadang ini apa? Mental dhewe. Berarti kok kena anu diubah kan nek emjuk mental-mental dhewe. Yuh. Yuh. sawan. Terus lain-kali kita Jadi sing beto mriki niku malah gak pijet. Budi ini. kita ada. Iki sing beto di Mbak Kapi, sing beto di Pak Poh iki malah gak pijet kok sampai saat ini. Soalnya di kuliah tadi kita semedi. Sama-sama. Pak kita diponis stroke ya. Sudah Pak Towi. Iya. Oh. Asal beto mriki. Stroke itu kan macam-macam Mbak jenisnya. Sedangkan medis untuk mempelajari stroke dari kami Nomor satu tipe pikiran terus Oke. lebih apa. sedangkan ini saat dirinya dan kata stroke ini belum menangani. Jadi yang marah nih. Tapi yang dia kan betul turun seizin. Dikitan kayak piye saat ini kadung akeh. Enggak bangin apa sih? Lambat. Longgar Mas, tenang. Ini kok nyomongkan. Karena dengan hati begini mental sebagai tentang hubungannya kalian pernapasan. Bekan. Aman. Ini